¿Cómo usar un vernier de carátula? Leemos los números de la regleta principal. Los números más pequeños son decimales y los números más grandes, las pulgadas enteras. En la carátula cada línea representa una milésima y cada decena está marcada con un dígito. Así tomamos nuestra primera medida. La regleta principal marca 2 pulgadas más 2 décimas. Y la carátula nos muestra 69 milésimas, que nos da en total 2.269 pulgadas.